Juju, patturu turu bekkunore. Chakma Reporter-ot mui ama guest-unore welcome gorong. Te se loge ecche jade iyen Facebook-ot do live stream or. Amar je viewers agon, tarare mui welcome gorong Chakma Reporter-or. Te briefly mui Chakma Reporter-or bisoy ekka hoi di sem. Iye ole like-minded hoyekko ami somajje create gocche hoyek din akkor. Basically, uddessoan olode bohut issue ugure Facebook-ot ba publicly, practically chorcha oi issue ugure, hintu je amar je core issues age, main main issues age, sini mane discuss no oi. Te ei sei ami iyen ekkan platform baniye online discussion otte amar issues ani discuss guribatte. Arunachal ok, Mizoram, Tripura, even dejo aro jidu jidu amar jat bhei bon agon, issue thele sini take up guribatte ba discussion guribatte ami ei platform mo baniye. Ta ecche olode amar first episode Chakma Reporter-or. Te ecche olode ekkan, coincidentally ecche last year 20 September 2021-ot je Agartalar ekkan meeting oye, dangor meeting. Te ei siyan bisoye ami ecche chorcha guribong. Siyan ekkan birat dangor iye elo, meeting elo. Te most probably mui jiyan motto monot age, last ekkan amar meeting oyede Calcutta-t, World Chakma iye, sen most probably iye oye parapang, 1996-ot je amar Supreme Court-o judgment ecche Arunachalo issue belai. Te sekke ekkan, se akkenni se conference-an oye, World Chakma Conference, Kolkata. Te siyan of, mui jebe iyan second time jan oi pare, jiyot bek Changma une, jidu jidu ami Arunachalot agi, Mizoram, Tripura, Assam, West Bengal bekkune millon. Te se main iyegan elode, milena haronan elode olode gelle bojor 15 August-ot ta Independence Day speech-ot Arunachalo Chief Minister bo ekkan hoda hoyede, Arunachalot je Changma Hajong agon, tarare bare nigile diye obo, relocate gora obo Arunachalottun. Te siye siyen ekkan birat ekkan issue, ei je Changma Hajong moddhe dor enei, te amar je leaders agon, tara Agartalat egottor oyonni, Arunachalottun ecchon prai 25-30 jon delegate Agartalat, aro se loge Assam, Mizoram, aro bagi state-ottun ecchon, jidu jidu Changma agon. Te ecche, ei se ugure ami chorcha guribong je ek bojor olo ecche, ecche 20 tarik September 2022. Te ek bojore je tara siddhanto sidun nejeyon, relocation-o belai aro bagi issue take up guribak guri. Te sini huddur olo no olo, achievement, failures ba lesson learned ba way forward hi hi oi pare, sini ami ecche discuss guribo. Te ecche moderator mui agong, mo nangan olode Tejang Chakma, mui Delhi thang. Te ecche ama panelot amar guest gorba olakke sejjon agon, main speaker jigune se bisoy loinei hoda hobak. Te mui tarar just ekka introduction di dim. Te dego akkor agede Santosh Babura Chakma, te olode CWCSN-or president, Delhi, Noida-t thai te. Te bahut actively ham gorer Changma somajotte, idu jigun Delhi NCR-ot agon. Te se loge age amar Tayun Arunachalottun Krishna Chakma. Te olode Chakma Hajong Rights Alliance-or spokesperson. Teyo ijo ecche obo issue-ano ugure. Te se loge aro je Arunachalottun, Diyunottun ama loge Kalingo Babu age, te olode CCRCAP-r representative. Te actively sidu ham gore, ground worker, active ground worker. Te aro ama loge je participate, mui degong Suhas ayo age, Suhas Chakma. Te tar do introduction-or hono iye nei, bekkune sinon tare. Noted human rights activist. Te ami tattuno hiju hoda sunibong ecche. ei program anot. Te mui bego akkor amar Krishna babure mui request gorim je Chakma National Assembly Agartalat gelle bojor ecche tarikkot oye, ecche ek bojor olo. Te siyot je ama Arunachalottuno 25 jon, 35 jon delegate jeyon, CBSO representative, NGO representative, aro leaders, tara jeyon sidu. Te se loge Mizoram, Tripura tuno sidu tara representative elak. Te se hondokke mane sidu discussion gocchon, je aro siddhanto loyon, Arunachalo je relocation o issue ano belai. Te siyen tara huddur successful oyon, non, hudu humi roye nai. Ei siyen tottun ekka janibar sebong Chakma Reporter-e. Te mui ekkan suru guribar age just hoidim, bekkune maximum 10 minutes mui request gorim, 10 minutes o bidire mane thum guribar. Iyegan, speech-an. Te Krishna babu, suru guri paribi. Thank you, Tejang. Bekkunore, prothome bekkunore juju. Te mui ei je Chakma Reporter-ore dhonnobad janang je ta maddhome je mui hodokkani hoda, je gotobar Chakma relocation-or, Arunachalo Chakma do relocation-or lai ekkan Chakma National Council Agartala dagiyon. Goto bojor 20 tarik September-ot. Te mor ei bisoy jodi hole, mor prothome ekkan question ekkan ejede, je Chakma National Council-ot ei Agartala, Tripura je meeting-an dagiyon, specially olode Chakma-unor ugure, relocation-o ugure. Jiyen nahi 15 August-ot Pema Khandu ar Kiren Rijiju tara je mane declare gocchon Changma-unore Arunachalottun relocate gora jabo. Te se proshno aniyo thaide je mane je meeting an mane Agartalat oye, se meeting an do actually mor mote se meeting an actually Delhi ona usit olode. Karon gorabo he Delhi de age, Delhi tun hodani nigiler, Agartala tun no nigiler. Tobuyo jai hok, jokke gocchon, goran, jokke gocchon, gorana porendi je aaj porjonto hono ekkan mane je follow up dega no jai. Na hono newspaper-ot mane ei se bisoy publish gocchon, na hono print media, ei electronic media-r icche, bana ekko gurinei ama Chakma jador je channel age, sibe through di hoyekkani hoda mane tara hocchon. Ar na hono memorandum submit gora jiye. Te se proshno an sob somoi dimak, mane dimakkot thai. Te aro je mane jidukko mane ikko iyot aro ekko agede amar je mane Hemanta Biswa Sarma. Teyo iyot bagidari age, teyo relocation-o bisoy bohut bar hoye, Changma-uno relocation-o bisoy. Te taidiyo hono delegate do aaj porjonto je jano jai, je ei amare hitte bile relocation guribi. Siyot ekkan proshno udi. Ar je, ar thik age, iyet sidu meeting an oye, Changma jador lai oye, bekkune mili malai je Assam, Mizoram, Tripura, aro West Bengal ottun representative ecchon je collectively ekko voice mane raise guribar lai. Kintu se voice or do outcome, je meeting anor do outcome aaj porjonto je dega no jar. Ecche ek bojor bidi jiyegoi. Te aro hono memorandum judi hole hono jonore do memorandum ikko mane de no jai, iyeno bisoy. Je Changma-unore hitte relocation gora jar, ami siyen oppose guri collectively. Ar je mane meeting-ot suno mote je ei sidu hudukko mane iye do representative, Tripura to representative amar Subimal babure mane pijor gocchon je tumi hono memorandum tomar ready age nai. Subimal babu sunar mote mane Subimal babu bole hoyede se memorandum bo Delhi tun padei de jabo Santosh babure consult guri garai. Tar mane siyen ekkan dega jai je tara hono mane preparation-e no jan. Just mane jiyon etto ecche, etto ecche, gacchot hogiyon. Te idiyo hono sanye mane, idiyo hono sanye consultation gora no jai public-ottun. Nebile anye bile ekkan national council obo, je Changma-unor relocation-o ugure, Arunachalo Changma-unor relocation-o ugure. Public-o iyodo hono consultation nei. Tar sidu je jiyon, je idukko idukko tenga public-or tenga puje lolai ba jittun obok tenga puje collect guri gelai, je public-o nange do loyon de. Sidukko sidukko tenga, 10-15 lakh tenga do horoj gocchon doi. Te ama Changma ittun Arunachalottun do 30-35 jon tara representative jiyon sidu. Te iyot aro proshno, iyot aro ejede je, proshno an ejede, tar mane he ama manuchun sidu jene je onyo je leader gun agon, onyo state-ottun je leader ecchon ba MLA ecchon, ei minister elak sidu, sigunore tara convince guri nw paron je ama Changma issue bo bisoy. Jar phole aaj porjonto hono ekkan mane outcome dega no jai iyenor. Karon hittei bekkun juro oi agon. Te iyenor ekkan mane buja jaide je mane manuchun iyegun jiyon, jigun nahi mane sidu jene je represent gocchon amar se Arunachalor Changma somajjore, sigune well prepared no elak. Ja sidu jiyonde ole sidu mottun mui mane mor, mui nije byaktigoto mui feel goronge, siyen tara meeting-o lai no jan, ekkan Changma hodani hoi, bono bujon hajiyon para aro Tripura jiyonde. Ranga hadiyan odai para, Borgangano sai para, hajje guri jiyonde. Kintu je ama issue bore tara ekdom mane strictly sibe mane address o puribo gurinei guri, siyen ekkan uddesho loi tara no jan. Jehetu aaj porjonto hissu ekkan jinis, iye, outcome ekkan dega no jar ei meeting anor. Ja, aaj porjonto ja gocche, ei relocation o bisoy, illegal census o bisoy ja gocche, CDFI gocche de. Ja thek di ba sorkarore mane di jani, tun jani. Te aro hodokkani mane ei se porendi, pore pore aro balokkani amar issue ejiyegoi. Je Diban Khatanor iye, boundary issue, Mismi gundoi. Se porendi olode iye, Modokkonalar oil field-or. Se porendi olode aro iye, Dharmapuror se boundary issue, Thangsa undoi. Te sei issue gunot aaj porjonto onyo bare manuchchuno hoda do bad do, bare je ama Changma agon, leader agon, siguno hoda do bad do. Amar nijo bidire igun, jigun nahi ami bhuktobhugi, ami je victim un, ba idu ei Arunachalor, jigune jigune mane nijore nije tara leader, hone hoi represent gocchon doi sidu, biret biret meeting-ot jene represent goron doi, ami Changma leader guri guri. Sigune aaj porjonto ekko shobdo tara se bisoy no hon. Bare hoda do durot. Ama bidire Changmagun jigune tale leader holan, for example, se meeting-ottun ene JAC, Joint Action Committee baneyon di. Te Joint Action Committee-r iyen daitto noi je amar je Diban Khatanor manuchchunor je mane udbasto odon boundary dispute oi, Dharmapur oi gune odon, idu Modokkonala oi gune oil field-or darai mane odon, mane second Hollongi obar obosta oye, siyot aaj porjonto tara ekko shobdo hicche no madon. Te ar siyenot ekkan iyot mane ami, mui buji paronge je manuchchune amar nijo jattore, Changma jattore, ba Changma onyo onyo nana leader agon ecche Tripura, Mizoram, Assam, West Bengal, ba onyo jagat agon dile, sigune amar jattore ama issue bolai convince guri no paron. Te convince guri no paron. Te bagigunore hengeri convince guribak? Ar iyot ekkan mane proshno ejede je, ami judi nijo Changma-une judi ama issue bore judi ami address no guri, agbari no eji, leader do hole, hole ela judi agbari no eji, o bare manuj ba onyo manuchchune ya jiun non Changma sigune ene hengeri intervention guribak ki? Amattun do nije gora puribo de siyen. Jar phole ei overall bekkani se jai, se meeting-or outcome se jai. Ar je mane tara unpreparedness, tara without preparation jiyon, ekko bono bujon hai para gurinei, ba ekkan iye, hi honde bo family tour jai para guri, ekkan jagat bera jangor gurinei jiyon se meeting-anot. Ei Changma relocation-or se issue bo mane lonei loi. Bekkani judi overall judi sene se, judi sene se ar degayo jai, sini aro idu je Diban, je issue gun se pore pore mane uttun, siguno ugure je mane chupchap guri royon. Dega jai de iyen totally complete ekkan failures. Je public-e tara jana porendi public-or ekkan je aja roi, je hono ekkan jinis ekkan somosal loi mane guribakkoi, ba idu ene ham obo, sen totally goda panit puri jiyegoi. Senolai mottun ei amar jonogonore, public-unottun ekkan je mane hub hojoli thebo. Ar ei tumi nana onyo se bukkuli hodale mane bukkuli no jeyo. Iyen toma dimagottun iyen sob somoi raga puribo de je aaj porjonto hona ham gorer, aaj porjonto hona result aner, ei je 30-32 bojor. 30-32 bojoro bidire hoda result der, har phole ecche, har darai, har support-e ami ecche je Changmagun hoyekko voter list-ot uttei. Ar udibong, je vote di parir, je ami Bharotiyo nagorik hole parir, je har darai oye, hon group-oi gocche, hon manye gocchon. Ar ecche je mane dhori lo ecche Diban Khadan, Dharmapur, ei Modokkonala issue-gun, ar ei illegal census, relocation issue-gun hone stop guri arai thoi di. Sen public-e tumi dole dale guri hobor po. Senollai mottun tomare hojoli thebode, egar ekkan onurot thebode je sotto loge ado. Sotto loge adile dire aste obo, hintu pholan ami pebong. Hintu je ecche je mane dhori lo ei jene je public-o tenga horoj guri garai, meeting-o nange jene je hono ekkan result di no paribak ki, ar je amar Changmar je jokke bipod ebo, se bipodot je Changma-unore mane nijo jattore support guri no paribak, siguno loge no thiyo. Siguno loge hoda judi sunode oi, ami je agi aro sittun tole puribongoi. Mottun onurot. Amar ei specially ama Arunachalo Changma-unore. Te iyen hone mui to song aro porendi judi hoda ole aro hobar ibo. Thank you, Krishna Babu. To dol dol hodani suninei bahut gom lagilo. Te ja hok, next speaker bo sidu jebar akkor mui mor to hodani je sunilung, je mui buji pallung. Te mor just ekkan diyen siyot question age, queries, mui sini tottun pujor guribar sem. Te ekkan olode Chakma National Assembly, nangano mane biret bor nang. Te mui last time holung Chakma, World Chakma Conference. Second time oi pare iyen oye, emma dangor ekkan iye. Te amar jade Arunachalo Changma-unor ekkan bipod ejiyegoi relocation oyegan. Te siyen enei to hodani suninei mui iyen buji pallungi. Te iyen hi lost opportunity oye nahi, missed opportunity hittei amar je collective voice raise ami guri pallongun, je amar Mizoramottun, Tripurattun, Assamottun, nana jagattun mane sidu thubiyon, ecchon amare solidarity degebatte, support guribatte. Te ei siyen hi mane miss oye nahi ai se opportunity an ba ama Arunachalo organization une, leaders une siyen hi tarare tui je mule hole convince guri no paron. Te siyen hi hitte no paron ai? Ta, iyen do bahut ekkan dangor opportunity elo, tara sidu political leaders agon, Tripura do, Mizoram do. Tara ole sorkar loi take up guri pallakkun. Ei issue bo belai, relocation oye. Lunge pallakkun noi. Collective ro ikko voice, mane siyen lunge pallakkun noi, appropriate government, state government o through niyok ba directly center ot. Te siyen hi mui jiyen bujilung, siyen mottun lagette ekkan lost opportunity oye. Te siyen ugure hiju to comments age nai? Obviously, siyen olode ekkan lost opportunity. Te siyen ekkan biret ekkan opportunity create gora jiye through Chakma National Council, National Assembly, sorry. Karon siyot bibhinno jagattun gom gom mane bor bor mane leader ecchon. For example, ikkunu ruling sorkaror BJP-r vice president Mizoramottun Nirupam Babu, ar BJP-r ikko mane ikkunu sitting MLA, sidigor Buddhodon Babu elo, ar minister Tripurattun elak, MLA minister elak sittun. Dangor dangor manuj mane siyot iye present elak. Judi tara judi je uddesho an diyen siyen judi realize guri pattak, biret dangor ekkan iye, ami collective voice ekkan ami iye mane raise gurinei guri mane sorkarore ami de guri parlong. Te mottun ei jinissan hitte oi no udi, mui mo ijebe amar je representative-un jiyon, tarar iyen tarar mui tarar komi home. For example, tara jiyon de unprepared. Judi well prepared oi jedak, nischoi ekkan ekkan je guri palakkun. Tara jiyon de unprepared, te pije gorana porendiyo dege don de Delhi jene je te padebongoi. Memorandum-o hoda jokke hoda hoye. Te siyen degede olode unprepared. Without preparation tara jiyon. Udum dumo gurinei guri. Te secondly, iyot dega jaide je, thik age, memorandum oba ready no oide, but brain-o to je, iyebo to je ham gorer siyot, dimakko to ham gorer. Mane follow up do guri palakkun, te follow up do jodi follow up do non, plus mun diyo to hobare. Jar phole mun diyo hobare, mun diyo to manjore, hiyor manjore convince guri pare. Te siyene hi degai? That means degai de je mane, iyen knowledge-or ekkan mane biret ekkan komi degai. je tara se issue bo loi, ama Changma issue bo loi, nijo Arunachalo manuchchune tara well versed noi. Jokke je jinissan pije goron, sekke se jinissan somoi tara dino hoda hono aron, ba dino aron, exact iyeni. Te iyeni jokkon ibattun, siyen dega jai de, mane knowledge-or ekkan biret lacking. Te jidukkun nahi participant jigun tara well versed noi, ama Chakma je core issue gun doi. Te hondor hondor guri tara mane fight guribak. Te siyen mane siyen tara se tarika bo yo no janon, jar phole jigun nahi jigun sigun tara convince guri no paron. Te convince guri no parana phole ecche hissu result nei siyenor. Thank you, Krishna Babu, once again. Te ikkunu next issue ano ugure jiyen ami Chakma Reporter-e baneye. Siyen olode je Arunachal Pradesh-ottun Chakma National Assembly-t bhag lobatte je 25-30 jon delegate jiyon, CBOs representative, aro sidu local je social activist agon tara jiyon sidu. Te siyot do amar suno mote, je ekka jade je tenga lage, te amar suno mote tara nijo organizational tenga loi jiyon ba public donation-o bile tullon, public-ottun tenga tullon, 100 tenga no hodok. Te aro bile local je amar MLA age, tattun bile nejeyon, taiyo tenga diye, meeting-anot bhag lobatte, je delegate jebak sigunore. Te jade ama estimate ijebe ba jiyen suno jar, 25-30 jon jodi janne oi, near about 10 to 15 lakhs tenga horoj oye agon. Sidu 2-3 din royon noi. Te ei siye sigun do je public, je dido sat, public-ottun jodi tullonne oi, siyan do hajo public-o tenga. Thik age, public cause-otte tara jeyon. Te jade ama previous speaker bo holo, mane ta ijebe mane result dega no jai ek bojore. Te je 10-15 lakhs je horoj oye, amar olode resources bahut hom Changmagunor, tenga tulle bahut problem, ami, ama economic condition bahut harap, amar hono sagori nei, tagori nei sidu. Te tenga tulle siyan bahut muskil, public-e bahut hosto guri don. Te jade public cause-otte jiyon siyan thik age, hintu jade hono result dega no jar ejo song ek bojoro moddhe. Te mane siyon hi wastage oye na ye tengagun ba noi ba justified age horoj oye siyen. Te ei siyen next ami amar speaker Kalingo babure mui request gurim, CCRCAP-r representative, te jade ground-ot o age, active worker, mui tattun janibar sem siyen, se bisoy loinei. Mane tui hi babo jai? Thank you. Bekkunore pattoru turu. Ecche je ek bojor oi gelo Chakma National Assembly je oi gelo Tripura. 20 September 2021-ot. Ei belai ama Arunachalo Changmaunor ekkan bari dol sujug elo bilinei, hinange gom aja elo bilinei, ebaro Changmaune hiju hin songkha rehai pebong bilinei, amattun Arunachalo Changmaunottun ekkan aja elo. Jehetu Tripurattun, Mizoramottun, hudu hudu agon Chakmaun, Kolkatattun ok, Assamottun ok, suk sintok ecchon. Ama Arunachalo problem-an bujibatte. Sette Arunachalottun, Arunachalo context-ot judi sele amattun bahut aja elo ekkan, amar ebar ekkan hiju ongso ekkan iyet rehai pebong, amatte ekkan hiju ongso hani dibak. Hintu dega gelo ek bojor oi gelo ei jinissanot je Chakma National Council oi gelo, ekkan development dega no gelo. Development dega no gelo. Na hi jigun nahi representative jiyon, ama murubbi gune se bisoy lonei hono hare hissu janei don nahi, sedokke do degayo no gelo, sunoyo no gelo, bile edikke Chakma National Council edikke gorer, Chakmanotte, Arunachalo Chakmanotte edikke gorer, umuk gorer, sumuk gorer, siyeno dega no gelo, sunoyo no gelo. Siyen sette mui iyen hom, je 30-35 jon je jiyon, tara representative jiyon, judi siyan ole amatte Arunachalo Changmaunotte, public-unotte dukkojonok hoda. Karon tarar 30-35 jonor expenses, horsa barsa hona dede? Tara tenga loi jiyon na public-e don? Mui suno mote do tara nijosso tenga loi no jan, public-o tenga loi jiyon. Ette obviously se tenga hona der? Ama guri dukke manuchune dedon. Hiye sak biji, hiye di sak biji, nang hiye hujudik biji dedon di Chakma somajo nange. Organization-or name tara tulon, hintu sigun jede do somajo nange dedon de ama guri dukke ni. Siyen sette, se tengaun je wastage guri denagoi, iye guri denagoi, siyen sette dukkojonok hoda, amatte Arunachalo Changmaunotte dukkojonok hoda bekkunotte. Se hodagan. Ta mui hitte hom ei jinissanot, actually ama Arunachalo Changmaun jinnai representative jiyon, mui iyen hom tara visionless. Tara hi guribak, tara hi guribak, hi no guribak, tarattun tara hissu hobor no pan. Tara judi hobor pedak, tara ekkan initiative lolakkun je amar Arunachalottun Tripurat agon, Mizoramot agon, sigunore tarattun loge durinei Delhi bile jei, je bile umuk udu jei, Home Minister udu jei, budot iye udu jei. Tara ekko loge nejelakkun outcome hissu ong soilun. Karon tara sini, tarattun nei sini. Mui iyen babong. Hintu te do ecche ek bojor bidire tara hoyekkani khetrot result degelakkun, outcome degelakkun. Hintu outcome ikke sele ek bojor porendi zero. Senotte. Se sette mui ei jinissan hom, je nahi 100 tenga dore per family-e tullon Gaonbura Council, GB Council-e. Hono ijeb nei. Te jiyon na jiyon amar iyet, i hi nange, suno mote MLA tuno mile makkon do, minister tuno makkon do, minister contribution don, iye don. Hat hitte don sigune? Sigune do somajore do don de. Hintu sigun do accountability ejon nei. Se tenga hurukko peyon, hurukko hi gocchon. Hintu judi ekkan estimate judi banebar sele, 30-35 jono judi estimate banebar sele, ekjon 30-40 hajar tenga judi hele 8-10 lakh tenga do horsa gocchon do. Iyen judi sele, se tengagun do better judi siyen judi no genei, ama court-o case-ani judi consider judi ole, aro advance olong bodoi mui iyen babong. E sette iyen do dukkojonok hoda, sette so far ejo jong ukko iyo representative-e Agartala meeting-or khetrot harore no hon ei jinissanot. E siyen, te sette mui iyen hom, tarattun MLA-ttun makkok, MLA dedok, somajo nange minister dedok, organization dedok, tara ei ijeppani dena usit, ei jinissan public-o duk. Karon organization-ottun judi sele Chakma somajot ami Arunachalo Chakma hone eto gurib, sak biji bejai, hojuri biji bejai, bachuri biji bejai, Chakma somajo nange donation don. Se tenga judi obebohar gorle, amattun uboyan hi thebo ar. Ta bisi no hom, mui sette iye no hom mui. Iyen olode just mui iyen babong ikke. Tarattun jokke iye hissu nei, buddhi bibesona nei. Buddhiyo nei, sini khetrot hi guribong, hi no guribong. Iyen olode bana ama public-unore Arunachalot bilgi degei noi di. Ei ami Mizoram Changma unloi, bile Kolkata Changma unloi, bile iye Tripura Changma unloi, bile Assam Changma unloi, bekkune ekottor guri ami buji doi toma suk sinto kotte. Hintu sene last-ot sene do hono hissu nei. Te sette iye mane mui hom, iyen jumlo baji ucchon, iyen bilgi baji mane, iye ama leader-une gocchon ei jinissan otte. Mo hodan iye tune sai gullung. Thank you, Kalinga Babu. To hodani suninei ekkane mui conclusion iyot draw gorim. Amar olode resources, financial resources bahut hom. Te amar judiciously je tengaun udon sigun use gora puribo. Te tui jiyen hole siyen ole do mane unfortunate, tara jodi ejo ek bojoro moddhe jodi audit ba accounts no donne oi, sen dena usit public-ore, jodi public-ottun loyonne oi. Even organizational ok ba MLA-ttuno jodi loyonne oi, hitte siyen public hojotte loi, siyen mui mone gorong siyen ijebpan dena usit. Thik age, thank you, aro ekkola. Te ekku amar next speaker, Santosh Babura Chakma, ta sidu jebong. Te tattun mui issue-an pujor gorim niye. Ei Chakma National Assembly je meeting oye gelle bojor 20 tarige, te siyot sidu Joint Action Committee-o form oye. Te tarar ekkan motto olode, aim and object olode united oinei Arunachalo Changmagun ham gora puribo. United hittey mane division bile or sen hon manje, tumiyo suno obol. Te aro initially bile yakke bana ikko organization-e ham guri do. JAC, iye, Chakma National Assembly do bagi je sittun, bagi state-or je representative elak, tara bile suggestion donne, mane ami ikko organization-ore mane iye guribong, support guribong ba toma loge thebong, bej organization ole mane thik guri. Te singiri guri te tara ekkan iye donne, JAC-e. Mane tara bekkune ek oye ham guribak, ikko organization agon Arunachalot. Te ei siye, te se JAC bo create gurinei hi unity ecche Arunachalo Changmaguno moddhe, ba jodi no ejede oi, te division honna gorer? Ei siyen mane tor hi motamot age, tor view, comments, ei siyen tottun ekka sunibar sei. Over to you. Hey, okay. Mo bacche, mo bacche jani? Sune, sune. Accha. Te bego prothom olode thank you, Tejang da. Te tui more ei hocche platform-ot hobatte opportunity dile. Se loge respected iyot jikkun nahi speaker agi, respected person olore somman janinei. Aro se loge jikkun nahi ei video bo sadon ba seba, sigunore yo ekkan man somman gojinei. Mui di ekkan hoda, ei division-o hoda jokke mui idu pele didi, mui hi analysis gorong, se bisoye di ekkan hoda shortcut-e mui hobatte chesta gorim. Te judi division-o hoda hole do onek iyar agedi Facebook-ot dega jiye, bile Bangladesh-o division ani idu anodon, lamba patti, badi patti guri anodon, pholona dogona, sen guri division gotton. Te mui do seni just babonge ekkan manjore just ekkan confuse guribatte manuchchune sini legon. Te manuchchunore convince guribatte jekke hissu ham dege nw paribak sekke sini goron. Karon hitte hom, tui judi babot, thik age, ikko guri organization agettun duri lead guri edo, jibe nahi ami mostly popularly hobor pei, sibe olode CCRK. Te siyot do leading Suimola Juloi, Santosh Dutt tara dijone leading gotton. Te tui judi sibe solde solde judi babocche oi, first organization judi sibere compete guribatte jiyenne mui analysis gorong, sibe ecchede olode ikko form gocchonde olode Right for Society gurinei ikko organization age, jibe nahi Mohendro Hakka te form gocche. Te sibe hijuta te compete guribacche. Tarpor mui dekkonge ama Chakma somajot arekka bej guri compete guribatte, jekke CCRCAP-o ham gorer. Se somoyot ikko CRDS guri organization form gocchon, jiyot nahi Mohendro Hakka te president, te GS ba opposition te elo parapang. Te tara se moddhe hi hoda no milinei, bojor mulo bidire tarayo nije division oyon, tara bhag bhag oyon. Jemon tui judi saj, dibe organization siyottun divide oyon, ikko nang olode CRDO, Chakma Right Development Organization, jibe nahi Mohendro Hakka te nije lead gore, ejo bortoman gore. Te arekko agede te UCS, United Chakma Society, jibe nahi Ajoy Sene te lead gore. Te se jinissanot mui ekkan hoda hodung sange olode, jemon tui jekkene bhag bhag olak manuchun, division, siyottun tara sekke suru badi division. Senne gurinei jekke lare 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 division suru oi jar. Siyot tinen division gre gun dangor gurinei pudi ucche. Jiyen nahi mui analysis gocchong. Jemon CRDO jibe nahi Mohendro Hakka te lead gore, amar Arunachalot ikko GB association age, te tar loi ham gotton. Mane jikkun nahi village level-ot GB agon, siyot organization ekko form gocchon, jibe nahi GBSM, te tar loi bhag gurinei, te se manuchchune te ham gotton, siyot ek bhag. Second olode UCF, jibe nahi Ajoy Sen lead gore, te mui do tare bono jamiyo oi, plus Molli so oi. Te jikkun nahi Arunachalottun sagori gotton, ecche nanan jagat posting agon, sere sere bidejot pottono agon, sigunottun te unity gurinei, sigunore unity gurinei ham gotton. Te hi gotton, sigunottun prottek maje tenga tuli don, 1500. Even mui iyeno dekkong, bidejottun pottono te fund tuli. Te hi gocche, jikkun nahi sagori bola agon, jigun nahi economically develop oyon ba jigun nahi strong oyon, sigunore te seni neje. Te ek bhag gocche goi. Siyot ekkan division ecche. Tat olode tui judi saj, ei je analysis gurinei guri. Tat ecche de ikko CCRCK hudu jiye se somoy. CCRCK Srimal Raju te hi gotto? Sekke do just surubat oye jokkene division te create oye. Te APCSU bole ham gotto. Drishyamuni loge gurinei. Jekke amar ei Holongi nanan jinis ecche sekke. Te settun sekke tin bhag division oyon. Orthat judi gome dale arekbar sposto gurinei judi mui clear gorong oyon. Orthat CRDO, Chakma Right Development Society bo ham gotto goi, GB Association no te nije goi, te UCS e nije de dhuri lo, sagori bola, jikkune sagori gotton, economically jiun develop oyon. Tin nombor, Srimal Raju ham gotto APCSU loi, te babe de youth-tuno mui ham gurim. Sen guri tara division oyon. Tarpor division-o hoda aro siyottun ekkena guri judi pijedi jang oi, APCSU hoda hole, niyo, tui enuju jemon ejanga, tui ikko olode to tenure ikko APCSU tui as a president lead guri jiyot, jiyottun dhuri nahi muiyo social work ecche student welfare-otte mui ekkena hi honne jogdan dong, jittun dhuri nahi mui hobor pang. Se amolo poredi next tenure ecche de Drishyamuni amol do. Te tayo sekke dibe bhag oyon. Mane, dibe bhag oyon henne gurinei ikko Prahlad da APCSU salai, Prahlad da ikko bhag gocche. Te amar Drishyamuni ikko sale. Sekkene ta amolottun dhuri dibe dibe APCSU suru oye. Te bortoman judi sacche oi, bortoman present situation-ot judi sacche oi, ikkunu je nahi soler, bortomano dibe APCSU suli etton, jibe nahi Drishyamuni ikko salar, te ikko lead gorer, ama Rupsing Chakma ikko lead gorer. Te senotte siyot bhag oye. Te se poredi tui judi arekkan jinis sa, jemon ami Delhi NCR-ot ei, Delhi NCR-ot more than hi honne thousand amar bana Noida-anot manuj agon, hajaro hure hure manuj agon. Jiyot nahi ami bohut onege khetrot discrimination gora hei. Ecche mileune ama bonune sexual harassment gora han, ami salary issue problem face guri, salary unore amare no don. Ecche mane nanan dhoronor ama facial discrimination gora hei. Te se somoyot 2009 ikko amar organization form oye, jibene sobse purana Noida-anot, Delhi NCR-or moddhe tunai, jiyot nahi sobse population agon. Sibe nangan olode Chakma Welfare and Cultural Society of Noida. Te 2009-tun dhuri sale ette ette, jekkene mui Noida ecchong, sekkene se agedi do election noi, te jekkene mui ecchong sekke election gora oye. Te election gurinei first tenure-ot mui eje election gurinei siyot elected oyong, manuchune more election vote don. Te ami do normally Chakma jekke election guribong, sekkene do ami just hare honna support gore ba ekkan ekkan nang leader oi hare honna support guri senne ole guri ba ami at tulo tuli ore guri, te senne gurinei ami election gocchi. Te se tenure bo goda dole dale di tenure mane 2 bojor song gelo goi. Te recently judi ikko sode oi, thik jekke tenure bo poriye, onek public-e mui, ami circular dei, age duri, bile ami ikko election guribo, honna na president darebo nahi, tara ene jene darebar ikke. Te mottun public-une mo hamani digine ba ama hamani digine, ama development ani digine, Noida idu, Delhi NCR idu, ami election guribatte di. Te se election-o somoyot Chakma Welfare and Cultural Society of Noida jekke or, sekkene se meeting-ot Songhoda teyo present elo, Songhoda present elo, Uttom da noi je. Te se nuju onek torka torki oye. Tobo se moddhedi election guri don. Finally, election, elected mui president oyong, te general secretary Tufane oye guri. Te se election-o jokkene manuchchune elect gocchon, te siyot jiun nahi amar iye lak, ama iye guribar siun, sigune tara iye hacchon. Te harene poredi Noida-anot ikkunu tumi judi sode oi, Uttom da aro Songho da, khas gurinei mui tara dijono nang longotte karon ole tara soyong siyot present ela, se homole homole tara Noidat enei ikko ami hobor no peye gurinei, ikko Noidar amar public divide, division ama moddhe anibatte ikko aro Chakma Association Noida gurinei ikko form guri donni. Te jiyen nahi, which is very unfortunate, jiyen nahi mui babong ai. Karon ama moddhe judi tara sannye guri division create guri donne oi, manuchun, public-kun totally mane hi honne tara division create goron ebong confusion. Ami hennye guri iye, je hono ekkan problem arise ole, recently dekko obol tui ekkan post gocchonge mui, jiyen nahi police case oye, maramari case. Te siyeni ami solve gottong. Te ikkunu Noida-t o amare division guri don. Te senotte division-o hoda ole manuchchune jemon tui judi babocche oi, Facebook-ot jeinei je ba nanan social media-t honna division create hocche, Bangladesh-ot manuchchune bile division, uyan mui do siyeni mane valueless pang ya. Division do igune guri donde. Mui jiyen nahi bappung. Karon amar Noida-anot jodi division guri don, ei organization ibe honna baneye de? Igun do ei manuchchune do baneyonne, CRDS ho, CRDO ho, CRDS ottun dibe organization jiun, CRDO, CRDS, te APCSU dibe, jekke Drishyamuni sala sekkettun duri dibe, te tui ama iyot ikko guri donni. Te sannye gurinei jiyen nahi mui babong, division create already ama manuchchune, jigun nahi Arunachalo Chakma gune, tara division create gocchon. Ei manuchchune, jigun nahi mui holung ai. Te senotte division-o hoda jokke more iddur hole, te mui do babonge ei JAC hoda judi hoi, Agartala hodan, sidu do mui babonge just tara sidu ekko meeting gocchonne di ole, just plotting guri thebatte. Mui more mui leader holebatte sannye guri JAC bot mane tara ekko form gottonge. Whereas tui judi babocche sibe already se agettun duri division create gocche. Te senotte ikkunu babonge mui do JAC-r hono ekkan ham no deyong. Te hono ekkan develop guri pacche gurinei no deyong. Senotte siyen just leadership ekkan Chakma somajot without any development, just nijore nije ekkan leadership, leader holebatte se jinissan ei gocchon. Te iddur onei oi mo hodagan mane thum gollung ya. Thank you, Santosh Babura. So insightful hodani suninei gom lagilo. Aja gorong amar viewers agon, tarayo suni agon obo. Te ikkunu amar next, amar do main iyegan almost iye olo, sej olo. Te ikkunu amar aro je special guest Suhas da age. Te mui aja gorong te je suni roye bol mulle, ta video bo ekku ecche. Te just tattun sunibar akkene mui just briefly ta bisoy ekka mui hobar sem. Jekke JAC ba Chakma National Assembly suru oye, relocation o issue otte. Te sekkettun dhuri teyo intervene guri ejer, Arunachalo jekke jekke issues ecche. Then Kathan boundary issue ok, Dharmapur boundary issue ok, ba Modokkonala jiyan ekku presently soler, illegal census ok, then jidukko district-ot ami sidu agi, jekke jekke officer-une sini guribar siyon, sekke te tar je intellectual capacity age hingiri te intervene guribo, sini iye gurine te deal guri ecche. Te Arunachalo barayo te Mizoramot bohut akkettun dhuri te iye intervene guri ejer. For example, je voter list-o se iyegan age, te ingile Tripura reservation-o issue ok, sini te deal guri ejer. Ja ok ecche jade ek issue-an ama Arunachalo context-e hojar, aro bagi ama Changma-unoro je related age, jade sidu Chakma National Assembly bekkune ecchon. Te teyo amar je main bokta elak, speaker, tara sini sunni ebon. Te mui Suhas da tottun pujor guribar semme, tor observation ba tara hodani suninei comments hissu age nai? Je issues last ek bojoro moddhe. First of all, I think mor ekkan clarification dena proyojon age. Siyen olode CDFI formation o agedi. Mui do directly hono Chakma issue ure campaign no gorong, mo nange. Ekdom rare. And in fact, tumi jodi mor interview jekke Kiren Rijiju ji bohut oppose gore, Times of India jekke publish gojjo, mane alternate view. Mor designation an olode hinamai ex-member core group of NGOs, National Human Rights Commission. Te mui directly honodin Chakma organization-ore represent no gorong. Te CDFI bana pojjede olode for one reason. Jekke Tripura, Tiprasa Hoda bilinei organization-e Chakma-unore foreigner hisebe identify gurinei complain gojje. Siyanore intervene guribatte. Te subsequently jekke Arunachal-o issue ani ejiyegoi, one after the other, relocation, illegal census, te Deban, Kathar, Modokkanala, ei je ek ekkan jinis ejiyegoi. Te mui intervene guri piyong. Te senotte mor direct involvement in Chakma organization olode in almost last one year. Te se agedi Arunachalot, Mizoramot, Tripurat, Assamot, jidukkun organization sristi oyon, jidukkun organization baneyon, siyen tara internal bepar. Se part of democratic process, bile ino mane organization form guribak, iye no guribak. Hintu unfortunately olode, jiyen mui final point ot ejongor. Chakma un olakke very hypocrite. Especially political leader un, bek Chakma un noi, bek Chakma un nan bul obo. Jara political neta agon, tara sangadik hypocrite. Organization banebak tara, bangi felebak tara, te blame an dibak kede hana Suhas Chakma. Just because Suhas Chakma hinamai hi obo, visible, senotte. Te jiyen Santosh Babura hoye, idukkun faction CCRCHAP biruddhe udilak, idukkun hinamai hi obo, organization form olak. Mui do hono tarare advice no. Te siyen olode ekkan issue. Second issue olode hinamai ei je Chakma National Assembly baneyon, siyot je meet oyon. Aro jekke organization baneyon, sekke do Chakma National Assembly noi, just meeting call gori. Chakma National Assembly baneyon. Se organization do jinye form oye 2021 ot September ot. Se poredi mara jiye, no hinamai statement. Te siyenotte do hinamai hono ami responsible no. Siyenotte olode hinamai jara netritto agon, tara siyenot responsible. Dukkor bishoy ei je Agartala je conference an hoye, tumi do oneke hola mane picnic gotte jiyon, financial accountability nei. Mui siyen mui je jinissan dekkong, siyen olode simple jinis, siyen olode Hollongi scam anottun je division an sristi oye, ek dagi scam star unore support goron, ar ek dagi victim unore support. Agartalat 20 tarigot je meeting an oye, siyot do jigune Hollongi scam star unore support goron, sigunoi sommelon oyede. Te somajot je platform, hinamai dibar siyon, siyan olode Hollongi hinamai hi hobo, je scam-ot jara jorito ela ba support gotton. Te senotte se division an do hinamai, ba se platform an dena very unfortunate. Ikke Chakma political neta uni, Chakma NGO neta uni, ami individually, hi hojone jodi ami amattun, ama manuchunor tenga mari di, hi honore jodi platform di, tarare aja guri, siyen do very unfortunate. Iggo guri manye hinamai Hollongi hoda raise guribar siye, sei hi hobo meeting anot. Te sibere puro bekkun emon bhabe sedon mane hotte sibe Mongol grohottun niye se hodan, mane sei conference anot boi age. That is not the way it should have been, hinamai, dealt with. Te jiyen hinamai iye hodan hoye, te ei hi hobo, Krishna jiyen hoye. Ar siyen thik do. Arunachalo Chakma une Mizoramor, Tripurar ar Assamor Chakma unore convince gotte failure oyon. Hitte failure oyon? Karon Mizoramor, Tripurar, Arunachalor Chakma une ekkan issue une proactively no ejon. Te secondly, utarayo hinamai proactively no ejana poredi, dega jatte tarayo sidur concern noi. Te sale do Chakma une, ami Chakma unotte madi bette no sei, ar Chakma une hinamai Chakma unotte hinamai lobby guri no jane. Te sale te mo ta hoda andari monot. Ami jodi ama manuchunore convince guri no pari de, te ami Assamor Chief Minister, BJP top leadership, Congress-or top leadership, left party-unor top leadership, ami hene convince guri? Te mui je final message-an dibar sang, siyan olode bekkune ejo, bekkune ham goron. Tumi je unity hoda ho, unity hono bana ene no obo. Unity haman oi obode. Hintu se haman jate destructive no oi pare. Je bile hon dikke destructive, ami ekkan memorandum dilong bile illegal census oppose guri, arek dagi dile ekko hintu ami illegal census sei. Obviously, siyen khotikarok, te ami jodi siyen hoda hoi di, hobakke hinamai division-or. Te senotte iyen do joruri noi, hinamai 400 20 ba organization dinei ekkan memorandum dibak. Mone hole same issue ano bekkune eni di pariba. Te ikke jiyen dega jai, siyen olode each time Chakma-une organization form goron, se organization-or ekkan natural death oi. Te jar poredi hinamai hi hobo, siyen hinamai hono responsibility hi hobo no loba no sare. Te Chakma National Assembly form olo, siyot hono activity nei. Te se agedi Chakma National Council of India banela, siyot hono activity nei. Se agedi edo 1980s-ottun dhuri hinamai ek sikko bibhinno dhoronor organization form oye. Ultimately ekkan jinis hinamai Chakma-unore, jara movement guribar gotton, jorito agon. There is no substitute to your own commitment. Te manuchun hono behub noi, manuchune hobor pan, hubon sotto, hubon mitte. Te siyen gotte gele to hono ekkore hinamai edok hinamai hi hobo, courageous ono pore, edok hinamai hi hobo, extraordinary intelligence ono lage. Tar right track gan tui jodi hinamai compromise no gorocche, se to very easy. Te icche illegal census icche, siyen manye thik difficult odo, siyen oppose gotte very easy. Se to one line-e hinamai question oi pare. Modokkandarat hinamai bile fuel project elo. Bile project ele Changma-une hinamai sejon. Siyen oppose gora poribo. Ba oppose no oleyo at least ain onujayi tarare iye de. Te siyen oppose gotte hitte edok din deri gora pore. Te siyen no gori, no gori tui jene de hakke census gorot loi, iyen gorot loi. Te se destructive permanent je guribo, sigune do mui ekkan guri message, siyen olode social media-r jug. Bohut manye bek jinissani san. Ikke dinot jidikke scrutiny oi, manyor activity, manyor chal cholon, manyor opinion, agedi honodin no odo. Te senotte jara campaign goro, bile phone guri guri etare hoi dim, utare hoi dim, se dinno over oise goi. Icche binne tumi jodi potrikan poro, NDTV poro, any news poro, potrikanot hi agede? Controversial news icche hi agede? Controversial news olode icche hille jekke Britain-o rani bere hinamai tare hinamai iyan religious program anot, se jekke Britain-o national anthem-o gadon, ta nadinno Prince Harry dole dale national anthem-o no gaide. God Save the Queen, siyen te dole dale no hoi diye, manuchune hodon, ta nadinno. Te tumi jodi so, se ekkan sigon video clip, siyanore manye scrutinize gurinei guri sadon. Te jara mone goro, bile ami birat ekkan meeting gurilong, egottor onei Changma-une hinamai iye, convince oba, ba ami jiyan gottak sat manye hobor no pebak, sedin jiye goi. Te senotte jara se program ani bor bor program ani organize goron, ba jara mane sugli baji ham, ami jodi keu hinamai ingille Modokkandalat hinamai hi hobo digilo. Ekkan guri hinamai message siyan olode hamor hinamai hono substitute nei. Ar manuj jotokkon porjonto in a principled way, consistently te take up guri nuaribo, totokkon porjonto manye tare accept no guribak. Te hille jodi hiyo jone hamani gurinei guri somajor moddhe acceptability no pande oi, siyen hono jara ham gotton tarar mistake noi. Se mistake-an olode hinamai hi hobo? Jara hinamai ham gotton, ei ham no gotton, ba jara hinamai hi hobo, bilki baji gotton, jara commitment-an hinamai thik bhabe no degodon, manuchune toma hamanire convince noi. That is the issue. Te siyen jodi ami jodi sigi pari de oi, siyen bohut important. Unfortunate, ami jiyot mone gojje edok din poredi idukkun manuj hinamai egottor onei oi, egottor olak, ekka resolution pass gollak. Mane Dillit porjonto no elak. Decision otte Home Ministry ye, decision otte khud hinamai BJP-r Home Minister-e, maximum number of hinamai legislator Changma moddhe agonne BJP-ttun. Te ami jodi se jinissan buji no pari de, Dillittun bekkani move oi. Te siyano jodi hinamai move gurinei guri ami jodi ekkan memorandum di no pari de, te sale do complete waste. Je jigun tenga, mane ole 100 tenga horoj ok, mane ole 200 tenga horoj ok, sen complete waste for two reason. Karon immediately je jinissan proyojon elo, karon already memorandum submit gora oye. Siyano no goron di, ei Home Ministry idu jene je, ar se pore subsequently from then to till now, tara do completely non-existent. Te senotte goda jiyan age siyan hinamai hi hobo? In term of action, ami jodi sei di oi, ekkore zero. Not because ami tara criticize guri parsi. Asole Chakma National Assembly ba bagigunottun except one or two tweets ba one or hinamai two, three Facebook post, bile Arunachalo manuchun tumi egottor guri thago, tumi ham guri pariba, baire manuchunore hinamai jaga no duo. Siyen do fantastic. Jodi Arunachalo manuchune siyen jodi paron de oi, siyen do fantastic. Hintu siyen jodi no paron de oi, se advice ani do absolutely wrong. Ebong Arunachalo manuchune jodi beginning ottun dhuri siyen patta, sale do Agartalat jai no pollun. Agartalat hitte jiyedi? Agartalat jiyedi hina bekkunor support lage hine do. Icche goda jonommo beginning ottun dhuri hinamai amare hinamai support gotton de olode hinamai onno manuchune. Senotte citizenship movement an iduro de stage ot ecche de. Bana Changma uno support dine noi. Non Chakma une Chakma uno movement an support gurinei guri iduro dicche de. Te ami edok hinamai small community. Pittimit hono ekkan dej nei jiyen eke oporor ugure hinamai dependent noi. Even juddho cholakalin dependent. Senotte Ukraine ar hinamai Russia-r moddhedi ekhono food grain jatte. Nole juddho somoy siyen no jolon. Othocho ek dagi Chakma, ek dagi sreni neta hina promote gottonne Chakma un hinamai hi hobo ei, tumi pariba. Se din jiyegoi do. Ami siyen jodi hoi di oi, te senotte hinamai hi hobo? Unfortunate. Te ami siyot egottor oye de, haron bekkunor support lage hintu. Whereas ami se poredi holi de hinamai haror support no lage, tumi gai gai pariba. Te se dhoronor jodi hypocritic, double standard loi di oi, mor hinamai suggestion an olode, ba mor hinamai opinion an olode, sini expose oi jebogoi, ami no guribong sini bana. Manuchune se paron do, manuchunor intelligence agon do. After all, Changma une sedan do, bile ami onno tribal-unottun besi intelligent. Te amattun jodi genuinely se intelligence an thai di, ami se jinissan hina buji no pari, na manuchune no bujon de. Te senotte hono ekkan hoda hobar age, please be careful. Se iyan tui to hamot, to action tui apply goris na. Sen jodi ami nijore nije apply gori, we can find solution. Te senotte bobissote jara young neta agon, ekkan jinis mone ragiyo, agedi manye boiyot ligi thonde, history ligi thonde, honna hi gojje. History written script sobore iye script guri se iye edict bani bani ligi thon. Ei dejot jodi tumi jodi history so, Ashoka Stambho lega agede, karon sekke boi no elak hini. Te ikke boiyot hinamai lega thai. Te se boiyunore ikke replace oni oi information technology ecche de. Ei je video ani hor, iyen jodi delete gora no oi hono din, iyeni bekkani thebo. Te senotte hone honduk guri conduct gorer, hone honduk guri conduct no gorer. Se boiyunore replace gurinei guri ikke social media ecche de. Te senotte jara neta obar so, please be careful. Hypocrisy, double standard, anti-community activities tumi jodi engage ode oi, siyeni hono hinamai lugi no thai. Manuchune assess gotton ebong mui iyen hom last dan, ikke hone hon position-ot age. As far as hinamai rights of the Chakmas, ami jodi siyen assess guri di oi, ami amattun mulyayon gorana uchit. Tejangor mulyayon gorana uchit, Krishnor mulyayon gorana uchit, Santoshor mulyayon gorana uchit. Tara hon hon position-ot age. Bagiunore mulyayon guri diso. BJP others, tumi jodi siyan mulyayon goro de oi, tumi hobor peba hone hubot hinamai age. Te senotte hinamai young generation-e town idu request olode, forget about the hinamai Agartala hinamai conference. Amattun aja elo, meet noi, kintu doesn't mean ami aro guri no paribo. It is just that hinamai ami hinamai jodi nijere nije properly jador interest e contact, mane conduct guri ebong commitment. Har bana conference ne oto lab nei do. Ekkan conference decision do hono next conference oi no pare. Siyen jodi oi di oi, sale do hinamai oi no pare. Ekkan conference or decision or moddhe arekkan conference ole tui hi gojjot siyen assess gorana. Te ecche jodi ami siyen assess guri di oi, to obviously bokta une bekkune hoi gelakkoi. Hissu gora no oi, se organization nange. Te siyot oi senotte hinamai Chakma une idu mor request olode, tumi nije se jinissan jachai goro. Thank you, Tejang. Thank you, Suhas da. Bahut hub dol hoda hole. Sini mui aja guri mama je je suni agon ecche, tara sini iye dibak. Almost time-o je ecche olo. Ta mui bagi je amar guest agon, tarare mui hub dhonnobad dim. Tara je somoy nigilene ecche ei program-ot elak, tara somoy je bekkunor mulloban. Ta once again mui bekkunore thank you aro dhonnobad. Ta ecche iyen hoinei amar iye program ani iyot sej guribong. Next time aro ekkan issue loinei ami ebong hub jadi. Ta bekkunore thank you. Aro dega obo. Goodbye. Thank you, thank you. Thank you.